Wake up na. Sa tulog? Ngayon ka lang nagising? Ha? Hindi ba siya matanda? Nakangiti pa, oh. Ngiti pa, oh. Tumatawa pa, oh. Tignan mo, baby, oh. Ngingiti siya, oh. Nakangiti, oh. Oh. Right? Ay, okay. Yes, oh. Tignan mo, baby, oh. Tinitignan ka, oh. Hello, ate. Oh? Ay, kuya. Kay baby yan, wag din. Ay, Inom na. Binaino si baby. O, iniwan mo na, Yesha, si daddy. Tulog na yon. Tulog na si daddy. Tulog na si daddy mo. Gising mo na, dali. Halika na, gising mo si daddy. Ito ba? Ulo mo kanto. Sige, dumiretso ka dyan. Dali. O, yan. Gising na si daddy. Tito Mike, dali. O, Yesha, tama na yan. Halika na, halika.